بسم الله الرحمن الرحيم. Neediiji ɗi tawata kala on sifitorɗo ɗi, haray o sifitorii tagu ngu Allahu subhanahu wa ta'ala on tagi ngu yimɓe ɓen e muuɗum. O hiɗani ko kadi jiyaaɓe ɓen fii yo ɓe wonu e alhaali ɓurɗo labeede, ɓurɗo timmude. Ko honɗi no woni ɗin neediiji? Haray Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakanii en piiji jowi ko e tagudi ndin jeyaa. Woni ɗin piiji jowi ko sunningol e ittugol leeɓi ley wuddu, e heññugol peɗaali, e ɓorugol leeɓi ley nalki, e mekkugol sunsunkooji ɗin. Haray no jeyaa e ko jantiɗen kon ɗoo, ittugol leeɓi ley wuddu. Haray ɗum no ittiree femmbirgol aalaaji femmbirɗi ɗin, wano lanseeti, maa masiŋ, maa ko hinaa ɗum. Ko wano non kan no newnanaa neɗɗanke on ittirgol ɗum nebbe waɗa ɗen fii ittugol sukundu. Haray ɗin mun e ko jantiɗen kon ko sunningol ngol. Haray teddingol worɓe ɓen ɗum ko huunde waɗɗiinde. Haray no hiɗaa nde boobo gorko on teddintee ɲande jeɗɗi jibinannde makko. Ko wano non si boobo on teddinaama on saa'i ɗon, barme on sella e heɲa. Ko wano non kadi fii yo boobo on janɗu e alhaali ɓurɗo timmude. Haray tammon e piiji ɗi jantiɗen ɗin ɗoo ko mekkugol sunsunkooji ɗin itta ɗi few. Ko waɗi non no e muuɗum labintinnagol, laɓɓintinoo, lunndoo kadi heeferɓe ɓen. Nayaɓun e ko jantiɗen kon ko heɲɲugol peɗaali ɗin. Ko waɗi non no e muuɗum labingol kolli juuɗe ɗin e kolli koyɗe ɗin, ko wano non kadi ittay tuundi ko ɓisotoo kon ka peɗaali. Jowaɓun ɗun, haray ko ittugol leeɓi ley nalki. Haray no hiɗaa ittirgol ɗi, ɓorugol ɗi, maa ɗun femmbira ɗi aala, maa ittira ɗi nebbe waɗa ɗen ittirɗi sukundu. Ko waɗi non no e ittugol leeɓi ley nalki ɗin laaɓal. Ko waɗi non ɗun taƴay barngol heɓotoongol ngol e neɗɗanke on. Haray no ɓeydee e ɗii neediiji ɗoo jowi, accutugol waare, e gosagol, e wuyɓorgol, e wuyɓagol, e sorkinorgol ndiyan, e lootugol guril ɓaawo kolli ɗin. Ko waɗi non yumma meɗen Aisha radiyallahu anha, ɓe eggani en ɗun ɗoo e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam.